Oke, basudara, selamat siang atau selamat, ya, selamat pagi, selamat siang, selamat malam bagi yang nonton malam juga. Hari ini tanggal 20 Agustus 2019, katong ada di atas YMP. Jadi hari ini ada sekali lagi lomba perahu Manurebe atau di Ambon biasa dibilang belang. Nah, hari ini Ella peserta berapa? Hari ini peserta dari enam desa. Enam desa. Dari mana-mana? Dari Porto, dari Haria, dari Itawaka, Itawaka. Banda Dua, Banda Dua. Dari Rumah Tiga. Dan dari Rumah Tiga. Oke, bagaimana keseruan hari ini, basudara? Nanti katong saksikan, beta berusaha cari footage sebaik mungkin. Jangan lupa, abis festival juga jangan buang sampah sembarangan. Save Ambon Bay, oke? Save Ambon Bay. Tabea. Tabea. Wah, rame ini. Porto dia sebelah Kedara nih. Porto yang Haria ini? Ya, Porto sebelah Kedara ya, daerah ini. Haria sebelah ke laut sana tuh. Tengah ni apa e? Tengah ni seng tau, Bu e. Banda, Banda. Banda kapa e? Dong tiga satu posisi, Bos. Iya, satu paling gaga e. Luar biasa sih. Porto paling kuat, Porto kuat e. Nolong, nolong. Sabar, Bro. Oh, jangan bikin gelombang. Waduh. Harikil, harikil. Waduh, Haria yang hijau tuh sebelah kau. Ini. Tengah tuh apa ju? Oh, Banda sebelah atas satu. Kanan. Banda hijau. Banda hijau sana tuh, Haria. Haria. Ini apa ini, Tengah e? Waduh, ayo. Rame. Baku cabut sudah, dekat sudah, dekat nih. Ini tak baku gepe nih. Baku gepe ya, ini. Baku gepe di sini nih. Celah ini terlalu sempit nih. Baku gepe nih. Dong musti jalan ke laut sana. Oh, itu Haria sebelah ke laut sana. Haria yang paling kanan itu ke sini. Haria itu di tengah tuh Banda kah? Baku gepe, ancor. Ya, itu, ancor, baku gepe. Itu sapa di tengah itu? Aduh, ini dong, no. Hei. Sadiki lai, tengah, tengah, bawa roli, tengah, tengah tuh. Ela backup e? Tengah ni apa e? Sabar, sabar. Waduh, tengah ni, tengah ni. Banda masih. Nah, Banda masa? Kamu, Messi, Messi. Banda biru, banda. Landal sudah, landal, finish landal. Ini Porto kendaraan. Putih, putih. Putih, landal. Wah, memang mati. Ini dia. Ayo, Bang, dasar ini. Banda sadis-sadis. Oh, tuang ada lambung nanti di muka nih. Porto lambung nanti. Porto lambung. Arus balik. Lambung. Porto lambung. Porto lambung. Dapa kapa? Dapa. Porto dapa, Bang. Ah, masih. Porto dapa, Bang. Dapa, Bang. Porto dapa. Porto dapa. Dapa. Porto dapa, Bang. Salah. Masih jauh ya. Ini apa, ini apa, Willy? Yang di muka ini apa, ini apa? Iya, ini apa?